Yo le he dicho a mi madre que estamos en mi casa. Quemando botellas a lo negro. Muy bien. Alvarito el pirómano, boludo. Se quemó el pie. Boludo, vas a hacer un incendio. Blanco. No, que no está ninguna. Vamos, Alvarito, vamos a por más. Ten cuidado, ponlo hacia arriba. Hay que coger ¿El qué? Los maderos. Que vienen los maderos. Pues me cago en tu raza. ¿Y por qué haces una foto, una esta de la hoguera? A las hogueras. ¿Por qué te está escuchando el video? En vez de las hogueras, a las hogueras. ¿Por qué te está escuchando este video? Joder. Le he dicho que sí, que se quitara y venga, más fuera. ¿Qué? Tira. Fuera. Masi, quítate. Que me... Te estoy haciendo un video. Alto, que me quita el sitio, Masi. Ahí abajo. No. Ya no hay 43. No hay nada, que no hay nada.